Kördik de, şaşıp qaldıq. Uje mektep yapardılar. Pervıy sentâbrge mektep açıp, bu Kilsehırnıñ töpesine balalar uje, biz qayttıq on dördünci sentâbrge da, 74 senesi, uje mektep edi. Mektep yapqanlar, Alla boyunlarını ursın. A mezar taşlarında stupenkalar yasağanlar o vaqıtta, anam Aytınız, eto, parti, adıñız nasıl? Adım Zera. Parti, da? Adıñız nasıl? Arzı parti. Var çeşmeleri, var çorak. Var rodnikovıy suv. Yerin tübünden çıqa. Çoqraq i çoraq. Çoraq o aqqan soy. A çoqraq yerçen çıqqan. Mına böyle oturğan yerime azbarımız çek kolodtsi bar. Rodnik suv bar. O yol, suv asfalt yolğa qay. O krannen beraber aqardı, o sındırdılar. Bunı yapqanğa. Qanda doğdıñız? Men Körbekülniñ özüne doğdım, Gıcırlardanım, Gıcır Mustafa ağanıñ qızımın. Alla bunı yapıp, meydana ketirip, bu halqnen bu qadar körüşme yapqannı Alla Taalâ ömür, sağlıq, selâmetlik versin. Qartana, siz saqlaysız Körbek şiven? Torunlar biliyler ot Körbek Biliyler, aytayım, balam. Aytayım, doğğan yerim aytayım, oturğan yerim aytayım. Alla cümlemize sağ-selâmetlik versin, bu stolları, bu körüşüvi yapqanğa ömür-sağlıq versin. İlâhi ya Rabbim, birinen biñ yaşasın, tapqan-tutqanı birinen biñ olsun, Alla sağlıq beredi. Arbardağı ketirgende anamız aytır edi, Sevip bunı öpüp o çiçegi, toy közüm, toy közüm dep közlerimize qoyardı o çiçegi bizim. A neçün yapardıq, onı bilmeyim, oğlum. Baliçler. Cuma künü öğleden soñra. Tizesi ol. Adıñız nasıl? Acire. Qanda yaşaysız? Suleymanova Alla, master sporta po şahmatam. Suleymanov Ali, aktör v tatarskom teatre. Qartana, selâm aleykum. Aytıñız Baliç aqqında. Nasıl bu adamlar? Ya ne eteyim, bütün baliçler körbeküllüdir. Episi oqumış ediler. Vaqtınen episi ocalar oldı. Ministr prosveşçeniya Baliç Üsein edi. Onıñ torunı menim oğlum. Oğlum edi. Oğlumnıñ adını spetsialno Üsein qoydı qaynatam. Öyle aqıllı olsun, öyle oqumış olsun dep. Bu da keçti. Ekinci oğlum da oca edi. O da Baliç, Baliç Abqadirniñ torunı. O da oqup bitirdi, ocalıq etti. Mında qaytıp, oca olıp olamadı. Vetanımızda oca olıp olamadı. Rabotçı işledi. Aleyküm selâm. Abdulla menden yaşlar, menden qart eken. Sen hastalandın mı? Hastalandım, men endi yuramayım. İnsult degen hastalıq içtim. Men durda, menki yengil keçti. Ne yaptı? Yengil keçti. Ya, menki böyle yaptı. Bir-eki söz sizlerge aytmağa mümkün olsa, buyurıñız. Muhterem cemaat, hoş keldiñiz bu mecliske. Men bu yerniñ, bu devletli babanıñ tarihından azıraq haberim bar, bir-eki söz aytmaq isteyim. 1938-nci yılı armiyada slujit etken vaqtımda otpuskağa kelip qaldım Aluşta, Sevastopolden. Keldik de, mında bu Qıdırlezge adamlar başladı kelmeye dediler. Biz de oşu vaqıtte hozaykamıznen beraber yerge keldik. Kelgende biznen beraber yolda qoşulıp Yusuf Bolat, Yusuf Bolat arabası Süyün, daa bir qaç Azerbaycan yazıcısı Üzeir Hocabekov qoşulıp keldi. O, o da bir dramaturg, Yusuf Bolatqa oşağan. Abla nimeni yazğan adam o. Arşın Malalanıñ pyesasını yazğan adam. Lâkin o devirde bir yerni zornen yerge yatıp, suvğa batıp yerlerge keçtik. Bir yerlerde etrafımız aylap yürgen milisalar da bar edi. Men bir qaç söz aytmaq içün sizge şu yerge keldim. Bu yerde endi daa bir söz aytmaq isteyim. Bugün endi bu yerge qaytıp kelgenimizge Qırımğa 20 yıl olğan olsa, 20 yıldan berli kimse bu, bu işnen zanimatsiya etmedi. Bizim bahtımızğa, halqnıñ bahtına Alla Taalâ bizge bu yerge Umerov İbraim degen adamnı Belarusyadan alıp kelgen. Özü Aluştada doğğan, anası, babası Aluştalı. Bu adam işte nemesinen bu işler bu yerde bir yerge tüşip qaldı. Men bu adamla tanış olğanım bundan endi üç ay oldı. Ondan evel eşitip turdım lâkin, lâkin pek yahşı bir insaflı. Bu büyük bizim toyumıza Aziz Babanıñ toprağına. Men size bu yerniñ tarihini aytayım, yahşılap diñleyin. Men bu yerde Horozen köyünden qaçıp Raskloçeniye vaqıtta beş yaşına edim, mında kelip bu binanıñ içine, o köşeniñ içine beş yıl yaşadım mında. Bu balaban medrese edi. Bunıñ içinde lambaptan bar edi. Soñ voyennıy emirniñ emcesi, voyennıy Osman qadını Alma apa, bularnen qapı qomşu edi, beş yıl oturdım bunıñ içinde. Bu Aziz babanıñ evi bar edi. Cenkege bileyim mında kütürip kelgen adamlarnıñ oqup mında davanıp keçkenlerini i sertintige oğrağan adamlarnı da episini yahşılap bileyim. Onıñ içün bu yerli aziz topraq, özüm de mından 50 yıl sürgünlige olsam, qayda kitsem, qayda kitmesem bu aziz babanıñ duasınen Alla saqlasın meni qazalardan belâlardan dep qapıyı açıp işe çıqardım. Özbekistanda da 40 yıl dağlara geologiyada işledim. Mına bugün şükürler olsun, cemaatımnen, qardaşlarımnen, soy-sopumnen mında bu toyu, bu devamı, bu quvançı mında iç ümüt etmedim, bir daa özü toprağıma barıp da bu şenlikleri körerim. Onıñ içün bu toprağını qadrini bilmez ulu cemaatım, bu aziz babanıñ mına eki yıldır gülletler, bütün Yalıboyunıñ şeitlerinden bir şeit balaban şeitler budır. Onıñ içün qayda barsam, qayda netsem, bu saylanğan adamların da İbraim Umerov İbraim Üseinniñ oğlunıñ Alla. Ürmetli qırımtatar halqı! Alla sağlığıñızı versin! Böyle birlik olğanıñızı mına bugün yana körseteysiz. Bizim birlikte olmamıznen beraber böyle işler oldı, Qırımğa kelip çıqtıq. Bizim Qırımğa kelmemize eñ aqıllı, eñ yahşı adamları Selimov Mustafa, birinci sekretar gorkom olıp işler edi Yaltada, Refat Mustafayev, birinci sekretar gorkom edi Bağçasarayğa. Soñ predsedatel bütün qırımtatar yazıcılarını büyügi Şamil Aledin, bu arqadaşlar birinciden toplaşıp, bu bizim halqnıñ meselesini nasıl etip çezmek kerek olğanını Oturıp baqtar, şey etler, olarnı bilgisinen barabar, olarnı areketlerinen barabar er bir şeerlerde, Özbekistannı, başqa yerlerni olsun, Begovat, Angren, Fergana, Andijan, Samarkand, bütün şeerlerde komitetler evetler, sozdavat ettiler. Bu komitetlerde bizim eñ ögde yürgen, eñ aqıllı adamlarımız areket yapıp, mına bütün halqnıñ içine aytıp, añlatıp, bizim halqnı Qırımğa qaytarmaq kerek, mektüpler yazmaq kerek, Moskvağa barmaq kerek dep areket ettik. Men bir qaç söz aytmağa isteyim Begavat içün. Begavatnı eñ areketçisi Ceppar ağa Akimov edi. Olarnıñ yardımcıları Muarrem ağa Martınov, Emasan ağa Osmanov, soñ Dlâver Devletov Dlâver, Şabanov Eldar ve pek çoq yaşlar, areketçi yaşlar iştirak etip ettiler. On sekizinci mayıs künü Vısokovoltnıy liniyanıñ üstüne qara bayraqlar astılar. Militsiyalar çoq netler almaqçı, onı çaresini tapmadılar. Ne vaqıt Desna elektroenergiyasını otklüçat ettiler, soñ o bayraqlarnı aldılar. Soñ metal zavodınıñ dvoretsiniñ üstüne qara bayraqlar astılar. Begabat-Taşkent yoluna qara bayraqlar astılar. Halqlarnıñ içine er bir şeerlerde, er bir oblastlarnıñ şeerlerine bizim halq birlik olıp, bir-biriniñ evine barıp, halqlarğa aytıp añlattı, Arqadaşlar, davayte mektüpler yazayıq. Da bu mektüplerni bizim adamlarımız Moskvağa alıp barsın dep areket etti. Mektüplerden başqa o mektüplerni alıp barmaq içün kerek oldı adamlar, öyle cesur adamlarnı Moskvağa kuberdi. Ne toylarğa yaşlarnı çıqarı kerek, eñ namlı yaşlarnı. Halq içinde nam qazanğan, körümli adamlar edi, voyenniy remti hirurg, glavvraç stomatolog poliklinik İslâmov edi. Bular çıqar oynar edi. Bu halq bilirdi, bular aqça tüşip, bu aqça tüşip Moskvağa ketecek adamlarğa berilecek dep. Er bir yerde böyle areketler yaptı. Bu areketlernen barabar oldı bu işler, arqadaşlar. Alla sağlığıñızı versin. Men çoq uzatmaq istemeyim, başqalar da endi netecek. Er bir şeerlerden, er bir Yangiyülden olsun, Müyedinov, soñ Amza, Amzağa, Ablayev ve başqaları, pek çoq adamlar, başqaları da çıqıp endi ayttı. Çoq sağ oluñ, Alla sağlığıñızı versin. Böyle körüşüvler er vaqıt olıp tursun. On sekizinci mayıs yaqınlay. On sekizinci mayıs künü de böyle birlik olıp Aqmescitteki meydan, meydanğa çıqın da, özümizni birlikmizni körseteyik. Da bizim meselemizi tezden nemetsinler, baqsınlar. Biz qabaatsız bir halqmız. Onıñ içün onı dokazat etip, bizim meselemizni çezdirteyik. Çoq sağ oluñ. Alla. Aziz vatandaşlar! Alla mubarek etsin bizim bugünki toplaşuvımızın, bayramımızın, bizim mında cıyğan Meclis azalarına, episine pek büyük savluq aytayım, pek büyük sağ oluñız aytayım. Alla bizge daima böyle cıyışlıqlarğa olmaq buyursın, i biz epimiz er vaqıt mında kelip, böyle hür, ğurur, güzel olup Vetanımızda yaşamağa qısmet olsun. Bizim fikirimize olsun din, iman, birlik, işte, sözde, fikirde Gasprinskiyniñ aytqan sözlerini bir vaqıt unutmayıq. Alla cümlege sağlıq bersin, selâmetlik bersin, bayramıñız hayırlı olsun! Alla Hıdır Nebi, Hıdır İlyas epiñizniñ istegiñizni yerine ketirsin. Sağ olun! Gençler, hoş keldiñiz mına bu toplaşuv, toy körüşüvine. Alla sağlıqlarıñıznı versin. Qartlarımız yüz yıl daa yaşasın da, bu Vetan toprağına bizim bala-çağalarımız, torunlarımız padişa olsun. Mına böyle bizim balalar, torunlar birlik körsinler. Bu köyün, bu köyge sizler doğdıñız, bizler doğmadıq, biz asretlikke doğdıq. Bu bayram qartlarğa, bizler de baqıp sizlerden çoq-çoq şey ögrenip baqarıq. Yaşlar, baqıp, mına emce, dayılarğa baqıñ, çoq ana-babalar, qarbabalar yoqlar. Olar da bu quvançın körsediler, daa da balaban bayram olur. No, yaşayış kibi, köpçek aylanıy. Onıñ içün Alla sağlıq bersin. Mına böyle birlik olsun, toylar olsun, sevgilik olsun. Padişalarımızda aqıl olsun da, bu topraqlarğa cenk bir vaqıt olmasın. Quvanç köz yaşları olsun. Şimdi bir-eki söz aytmağa isteyim. Bu vetanpervarlıq, bütün halqımızğa vetanpervarlıq olsa, bizler bir vaqıt ğayıp olmamız. Ana-baba, bikanalar bizge asretlikte yaşağanda ögrettiler, Qırım bizimki, bu bizim topraq, bu bizim dağlar. Onıñ içün oña çoqtan niyet etkendik bir türkü yazmağa. Mümkün olsa, Kemal bey, Adabaş, kel mında, mında, mında ke. Yahşı olurdım, yaramay. Uğuzlar keldiler mağa, evge. Timur, nasıl yapayıq, dey. Yazayıqmı Körbekçiniñ türkü? Yazarıq, dedim. Davay. Bardıq, Zöre hanım Kadıyeva, mümkün olsa, çıqsın mına ögüme, körsünler. Bu türküni anası, bu, mına bu yaş qızımız, şeerci, kompozitor. Biz oña ayttıq, ne istey işitmege bu türküçe, nasıl sözler? Bu sözler bütün mından çıqtı. Şimdi diñlegende o özü yırlap aytır i bağarsız. Bu söz yürekten çıqtı bizim köyümizden. Mana bir-eki söz aytmağa Zöre hanım aytır i mümkün olsa yavaş oturıs da av türküni yırlap berir sizlerge. Camini, o bizni azbar edi camimizni, bizni azbar edi. Endi yoqtır, yanğan, yoq, qış üylerde yanğan, prâmo azbarnıñ içinde. Siz qanda Horafa, Katnahu, Unpika, Haran Hırdışı, Şaha, Körbekte? Añlamadım. Körbekniñ içinde yerlerin kösterip kösterirsiz? Şimdi bugün? Вообще, umumen. Umumen evet kösteririm. Bugün bayramğa keldik. Ebet çoq Kilse çoq şeylerim bilem. Kösteririm, çoq yerleri kösteririm. Mına, Körbekli dostlarım var, beraber yürip kösteririk bütün yerleri. Seveyim. Qırım menim anam, Qırım menim babam. Qırım deseñ, bu ülke mana doğmuş Vatan. Sağ oluñ, var oluñ, Alla sizge sağlıq versin! Yaşadıñız qanda, Aluşta? Aluşta. Yoq, qanda yaşaysız şimdi? Men Sofiyevkada yaşayım. De anda olam, de mında olam. Mına Aluştada kvartiram yoq. Telefon var? Telefon var? Telefon var. Var. Yelek, jır.